فرنسا حاسبة الجزائر 1000 حساب، والناس حاسبين لنا 1000 حساب في الدول في العالم. ماكرون صديقنا، نكتفي بهذا، صديقنا. هذا واقع يعني، صديقنا، صديق الجزائر. ننتظر الدور الثاني. معروفة هذه الثقافة دمنا كي كنا صغار ناسيوناليست نعرفوه باللي العدو تاع فرنسا بومدين، كلش ديرها له الا فرنسا. مالا كي دخلت للجيش صبت روحي في كازيرنا ونقول لك العام، ونقول لك واش من الكازيرنا، ونقول لك الناس اللي حيين، ونهضر لك على الناس انترناسيونال معروفين اللي كانوا تم معايا في كازيرنا. نهار دخلت الكازيرنا صبت لي فرونسي بلا توني فرونساز هما اللي كانوا يدربوا فيا. خدعوكم هذه باش نخربط لك شويه مخك. وفي الكازيرنا انا اللعبه من صغري فاهم يعني خدعوكم. بلا مخدوعين دهشت انا دراري. تسمى انا عشتها ماشي سمعت ولا ونعطي لك. عاودة عمي عاودة. دربوني دي كابيتان دي ليوتونو ماشي بنجوم بلي بارات بلا توني فرونساز، ونهضر معاه بالفرنسي ويقريني في لاصال دو كور بالفرنسي. الاولين كاع كانوا في السبعينات، كانوا في جيل كان عمي هذه باش تقعد للتاريخ هذه الشهاده. نعطيها لك. اي كازيرنا الله يخليك. كانوا في خروبه في لارو تريبولي في حسام داي. الكازيرنا كانت اسمها EAG ايكول دابليكاسيون دو جيني. من بعد كي نحاو هذاك تاع القتيله تاع خروبه داوهم لبجايه اللي راهي الان في بجايه في السونتر تاع بجايه، يقولوا لها لو AI ليكول دابليكاسيون لانفراستركتور. واللي كانت معايا لداخل سيكريتير في البيسي خدت لونسيان جوار دالي تاع دالي رشيد تاع ليكيب ناسيونال، ومن بعد جدت ليوطنو ودرك مازالها في بجايه. وكان معايا مساوي لونسيان جوار مصطفى مساوي. هادو دربونا لي فرنسي. ونهار وهذه في الكاسيرنات الا ما تعرفش اي مضرب اللي يدخل داخل كازيرنا داخلها وين ما يدخل السيفيل تلقى هذه الكلمه محطوطه كاع في الكازيرنات، وين ترقد وين تاكل وين تمشي وين تبدل. حافظوا على اسرار الجيش، يسمى اللي تشوفها لداخل ما تخرج. Exécutif provisoire, il écartait tous les radicaux, mais le GPRA a accepté et les militaires étaient contents qu'il le fasse. Mais il ne fallait pas le dire. Non, c'était jeu pervers, c'est-à-dire c'est pas de... à un moment donné, les visées de pouvoir étaient devenues l'essentiel, y compris au prix des alliances les plus incroyables. Les gars qui condamnaient Abbas, etc., en lui jetant toujours à la figure son passé réformiste, et qui après vont le chercher contre le GPRA, etc., tout ça, c'est des enjeux de pouvoir. Il n'y avait plus de question de principe. C'est à qui serait le, comment dirais-je, le possédant de l'Algérie. Et on l'a vu après d'ailleurs, quand il y a eu l'indépendance, les discussions où les au cours desquelles les Français ont eu les plus grandes facilités, c'est qu'avec Boumedienne et le colonel, comment il s'appelle déjà, Chamou, des discussions militaires, tout à l'avantage des Français, au détriment de la souveraineté. Mais c'était secret. Et c'était quelle concession qui était faite? Oh ben écoute, sur la liberté d'action totale au Sahara, ils avaient une liberté d'action totale au Sahara, y compris au détriment des populations. Il faut voir les maladies qu'il y a consécutivement aux... Oui, absolument. Pas... Et c'était tout ce que les militaires faisaient des objections en fonction de leur visée de pouvoir et non pas en fonction de l'idée de la souveraineté. Le premier ambassadeur de France l'a dit
explicitement, à un moment donné, les responsables militaires français, dans une conversation entre l'ambassadeur Bembella et Boumedienne, etc., a dit il y a tel officier qui me crée des difficultés sur le terrain pour des opérations et tout. Il lui a dit quel commandant, etc. Il lui a donné le nom. Le lendemain, il n'était plus en place. Voilà, Comment peut-on expliquer